Нуж гӀенекке, гӀолилал, гӀемерлъунги бихьуге. ГӀарз бугин нужедасан, гӀайибги дида чӀваге. Дунги нужго гӀадинав Бичасул загӀипав лагъ, зобал ракьаз ахӀулеб ахӀи нужеде балев. АхӀулел мунадияз дуниял гьанже цӀун бугин, цӀодорго гӀенекке нуж, гӀун рачӀунел наслаби. ГӀалимзаби чарлъараб чурукаб заманлъидал, чуруклъизе течӀого цӀуне бацӀцӀадго ислам. Исламалда гьечӀони инсан дур лъугьунарин, инсаният къачӀайзе къо баччелебалав чи. Къуръангун хӀадисалъул хӀукму дуца рехани, цо къоялъ къагьруялъул цӀал дуда щвезе бугеб. ШаригӀатги балъаргъун кепалда мун хьвадани, дуе хӀажатаб къоялъ хӀалайчи щвезе гьечӀев. ХӀабибасул суннатги дуца сан гьабичӀони, дур къараб талихӀалъул лъугӀел ахирги гьечӀеб. Эбел-инсул адабги дуца рехун батани, хехго тавбуги гьабун, гьари тӀаса лъугьаян. Гьелги тӀаса лъугьани, дин-исламги ккунани, дуе талихӀ кьеялъе нугӀлъи дица гьабила. Дуниялалъул боцӀи-мал гӀетӀ бацӀцӀун бакӀарула, тӀадчагӀазе хӀел-хӀелдун хӀакимлъи балагьула. ХӀал кӀолев халикъги тун махлукъалде гьардола, гьариян ахӀи балев БетӀергьан кӀочон тола. Бечелъи тӀалабалъухъ тӀолго гӀумру бичула, тӀадегӀанлъи щванани рушват гьарзаго кьола. Закониял органал рекъорищун ругони, щибго жоялъул ургъел азие букӀунаро. Аллагьасул амруги аварагасул нухги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалъул ватани тун инсан тӀоваро. Исламияб диналъул къимат лъалеб батани, тавбуялъул кӀахӀаллъи хӀалихьатаб иш буго. Алжангин жужахӀалъул хабар жинда рагӀарас, холаги рихьулелъул пикру гьабизе ккела, панаяб дуниялалъ гуккизе рукӀинчӀого рачӀа бихьиназ гӀадин, гьабун тезин цо тавбу. Тавбуялъул хиралъи халкъалда лъалебани, Аллагьасде вуссинчӀев инсан хутӀилароан. Исламияб диналъул берцинлъи бихьун хадуб, берцинабщиналдасан щивав чи тӀурилаан. Инжилгин Тавраталъул тасдикъ тӀобалебани, тӀолабго гьаб дуниял ракълиде бачӀинаан, ракълиде халкъ ахӀулеб Къуръан бичӀчӀулебани, биял гӀодор тӀолезул гӀакълаби хисилаан. ГӀукъалаазда хадуб халкъ билълъанхъулебани, бихьилаан букӀараб букӀунебщинаб лъикӀлъи. ШаригӀаталъ манлъухъе лъимал куцулелани, умумуз ретӀинаан алжаналъул халгӀатал. Абадияб рукъалъул къимат лъалеб анани, аб дуниялалда хадуб халкъ бекерилароан, хабалъе босулареб меседгин гӀарацалъухъ цо лахӀзатцин гӀумрудул гӀакъилас кьелароан. Мискинасул кванирукъ кванде хӀажат букӀуна, бечедасул квиналъе кванирукъ хӀажалъула. КигӀан бечедасдаги кӀиго чехь букӀунаро, чохьонибе инчӀеб жо гьесул ризкъиги горо. Къадар лъолеб ганчӀилги щибалъул бакӀ букӀуна, бакӀ горелъул лъуни долъ къедго суризабула. Рехъалъ чӀолареб чахъу хъормица хекко чӀвала, гьудул-гьалмагъ хал гьавун, чи гьеккого вичӀчӀула. Гьаб халкъалдаса вахчун чи бигьаго ворчӀула, БетӀергьанасдаса лагъ вахчун киве ворчӀилев? Калам хӀакъаб гьабиялъ хӀакъикъат битӀуларо, хӀакъикъат битӀарасул рагӀаби чӀалда щола. Рощнов гохӀ хъирщаниги цо пайда камуларо. Цоцадаса босани гӀакълуги бечелъула. Бечед гьабе, гӀолилав! ГӀакълу доб бугездасан гӀадада хвезе тоге дурго къиматаб гӀумру. Гьадин ишги бугелъул, хириял бусурбаби, русса нуж Аллагьасде иблисалъул нухги тун, тавбуялъе кӀарчанлъи кӀудияб гъалатӀ кколин, гъалатӀал ритӀизарун тӀаме цебехун гале. Гьелъин рачӀун гьалабухъ зиярат гьелъ гьабизе, амма хадусу гӀаги гьабизе вукӀине, гьедин рачӀун арчагӀи. Аллагьас гьабур зиярат къабул гьабеги, гьабулеб гӀибадаталъ тавфикъги кьеги, черхалъе сахлъиги кьеги, ахир тӀухьезе реги, ахир ритӀухь хьезе гьареги, ахир ритӀухь хьезе реги, нуж гьареги, дун гьавеги, Аллагь. Гьанже бухалъе мурадлъун вужу. Ушур гьалахъе бицани виянчи. ГӀали-хӀажи, цо щин жо батани, дусги, ГӀали-хӀажи, дусги цо щин абини хайну. Бугищ ГӀали-хӀажи, абзади жо. Вац къотӀирахъе. Валлагь, азул жидерго талихӀ буго гьайме. Азул жидерго талихӀ буго гьагъадинан устарзаби рокьулел, тӀарикъаталихъ рокьи бугел ратихъ. Цинги ва бахълъухъа СагӀду-хӀажияс МухӀаммадида къуддиса сирругьу ису цӀан буго, СагӀду-хӀажияс, мунихъ хадирал щиб, мун къуясалда гьоркьов вуго цо вас вугин гьаб тӀарикъаталда. Цинги мун вукӀулев вачӀун жиндие мун хвейго бокьилан. Нижее гьеб гӀелмуялдасан щибха щолеб, нижее гьеб гӀелмуялдасан пайда босизе малъараб жо тӀарикъат буха цо гӀемер. Цинги цо дашив гьабичӀониги, цо нижехъаго дашив гьабун лъугьинчӀониги, гьелъул баракат камун хутӀичӀо гьеб мех. Аллагьас азиеги кьегих. Дун цӀакъ вохана жакъал гьадин рачӀиялъ. Азул цо сайгъатги бухаймен, жамагӀаталъуго нужее. Гьаб кинаб жамагӀаталъа. Гьабдурги СагӀид-афандиясулги ЧӀикӀавги маха бахъараб сурат буго гьаб мех. Гьеб, нижер киназул рахъалсан нужее. ЧӀикӀаб гъоба бахъун букӀараб буго, СагӀид-афанди, гъоба рокъо жаниб бахъун букӀараб буго. Гъоба мажлис буго, гъора данде лъана бахъун буго. Гъури гъогу мусайилан букӀуна. Цинги, гъода гӀайчӀеб гьанже лъаларги букӀуна, шо, нужер цӀикӀкӀун гьанже батули тӀарабисанни. Шайгьутлъун нужер заманги букӀуна, ва цинги, ва гьайзе тевешлъун къаниги, варисун къаниги. Аллагьас гьеб ккеларги гьанчи Аллагь. Цо Аллагьас нилъ гьадин гьеритӀун ккезе буго, иман кьун буго, иман. Иман кьун буго. Чанги руго, иман гьечӀай. Чанги руго. Гьеб нилъее Аллагьас батӀан иман кьун буго. КӀудияб даража буго гьеб. Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго. Исламияб дин кьун буго. Гьеб тӀарикъат кьун буго, шаригӀат кьун буго. Гьеб цоясда хирияб цояб, цоясда хедан цояб кьун буго. Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго. Ва лаин шакартум лаазиданнакум. Миги абунги буго. Жоца шукур гьабунани, тӀаде цӀикӀкӀинабичӀого тӀадютилан. Гьеб гьединлъи нилъее рекъар буго, нилъее Аллагьас кьурал нигӀматазул тӀаде шукур гьабизе. АлхӀамдулиллагь гуро тӀаго, алхӀамдулиллагь, Аллагь, рецц дуе буха, дуца кьурал нигӀмат буха, тӀаде буго гьеб жо гӀола, тӀакӀуй даража хутӀиги. Гьеб гьоцо, цоги щиб бицине? Бицине, дугӀа. Я цо дугӀа абунани, гьазеги нижеги цадахъ. Гьанцо гьесиналги руго гьанир, азул цо гӀурмалда баракатги лъейинавун. Инги нижее гьеб. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Я Рабби, я Рабби, нижее киназего щулияб иман кье, Аллагь, щулияб иман кье, Аллагь, щулияб иман кье, Аллагь. Дуда гьарибаги, Чияс сахлъи кье, Аллагь. Мун разилъи гӀибадаталъе тавфикъ кье, Аллагь. Ахир тӀухьезе ре, Аллагь. Хъулмехъ нижер иман рахъизе ре, Аллагь. Хабар гӀазабалъ цӀуне, Аллагь. Мун разилъи тӀаса ахир дуниялалъ тӀуритӀе, Аллагь. Мун разилъи тӀуритӀе, Аллагь. Мун разилъи тӀуритӀе, Аллагь. Дуде гьариб бугин, дуде гьариб бугин, дуде гьариб бугин. Аллагьумма амин. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Каки мукъалиги цо дагьлъун ругелъул, азаркьун гьадин жо. Ищун цебесеб жо как байи, как. ТӀоцебе лъикӀ кьун хӀакъги буго. Гьединцинги гьадаб батӀаяб пикру кьоккей течӀого, гьеб Аллагьасда хуррат руссинабун, гьедин къагӀидаялъ бацӀкъараб буго как. ТӀарас ахир щвезегӀан. Чанго пикру речӀчӀуро рекӀелъе как балеб мехалъ. Цоги речӀчӀуларо, а как балеб речӀчӀуро чанго пикру рекӀелъе. Гьеб гьединцинги къвараб хӀалалъ къвараб буго, къвакӀун чӀезе гьал пикраби биччачӀого рукӀин рекӀелъе, ракӀ Аллагьасда буссаралъун букӀине, какил заманалъ. Аллагьасда буссаралъун букӀине. Ахир авалас бахъал ахир щвезегӀан. ЗахӀмат гьаб жо буго гьеб. Бицин гьалаб дун абулеб буго дун, дие гьеб захӀмат бугеб. Дир кӀола гьечӀеб. Нужеда кӀвела, нужеда гьалаб гӀакълу буго кӀвела. Гьеб гьаб къвараб хӀалалъ Аллагь ракӀалде чӀезаве, как балеб мехалъ, авалас бахъал ахир щвезегӀан. Гьеле тӀадкъараб гьеле гьарулеб жо. Гьарулеб жо гьеле. Цо щиб? Иццу габе витӀуларо. Аллагьас рачахъ гьабеги. Гьеб бахъараб гали, гали рикӀкӀун кири хъвайги. Гьаб тавфикъ кьеги, шайхас сахлъи кьеги, ахир тӀухьезе реги, ахир тӀухьезе реги, ахир тӀухьезе реги, Аллагь, дунги нуж гареги, Аллагь. ХӀамдалат, басмалат тӀоцебе рехсон, тӀагьал варисасе сана гьабизин. Хадуб Расуласде салатги битӀун тӀибитӀизин сурфа саликиназе. СагӀид-афандияс къачӀараб жавгьар къалмиде босизин къимат цӀикӀкӀине. ЦӀвабзазулъ моцӀ гӀадав цӀар бугев устар, рекӀелъ бакӀ бугезе загьир гьавизин. Гьаб Дагъистаналъе къалъун щвараб бакъ къоял бецӀлъаниги канлъи ссунареб, нилъер икълималда баккараб замзам чвахизе биччазин тӀолбухӀаразе. ШаргӀалъул гӀазимат щулаго ккурав, вугодай ракьалда дир гӀадав устар. Расулуллагьасул суннат цӀунарав ватиги щаккаб жо мунгӀан берцинго. Дуниял рихарал зугьадазда гъорлъ сайидлъун ватила рухӀазул эмен. Адаб цӀуниялъулъ, хӀеренлъиялъулъ хӀакимлъун ватила хулафаазулъ. 20 сон баниги цохӀого ратӀлилъ, къачӀараб батӀиналъ къадрго вуго. Къимат дуниялалъул гьабичӀониги, ралъдалъ жавгьар гӀадин вацӀцӀадго вуго. Дуниял гӀаламалъе гьекъезе гӀолеб гӀайнул хӀаят буго каранда баккун. Киналго муридал силкалда хезе меседил нух буго Расулалъ лъураб. Заман квешлъаниги къварилъаниги, къутӀбуясул макъам къараллъун ккурав. Къойил хӀасадалъул чӀорал щваниги, шаригӀат кквеялъулъ камиллъи гӀурав. ХӀикматалъ хвехараб дур каламалда камиллъи гӀечӀев чи нахъ гӀунтӀулевдай, гӀибрат хибраталде тӀамулеб кӀалъай кӀолебдай бичӀчӀизе дун гӀадинасда. ГӀулумал тӀегьалев тӀабибул къулуб, къутӀбабазул махӀбуб вуго кӀудияв. КӀиябго рукъалъул талихӀ батизе тарав жавгьар вуго хулафааца. Батулил инсуда насаб хурхарав, халифа мун вуго икълим къалъарав. КъутӀбуяс Дагъистан божилъун тарав, раису тӀарикъат мун гӀасруялъул.